Ɛn ɛmɛ ca lɛlɛ ɛma wi̱c bi ci ɣöö tämɛ nä. Bɛ pa̱a̱rä kɛ mëë kɔn lɛlɛ nya jɔaarun ni mëë. Mëë wä ji̱ Pangak wä gui̱l rɛy ko̱rɛdan. Ɛn jɛn ɛmɛ ca nyɔk kɛ lɛlɛ ɛma wi̱c bi com. Ɛŋu mi la nhɔakɛ ji̱ raan ɛ ji̱ ciëndun? Ɛ wä nhɔk ji̱ ciëndun. Ɛ wä cɔl ji̱ ciëndun ɛna. Ɛ wä ti kɛl kɛ ji̱ ciëndun. Cɛ cärä kɛn i̱ diasin ti la nɛnɛ kä kɔn ŋuɛ̈tni. Bä ti raan kɛ go̱o̱rä. Cɛ i̱ bi go̱o̱r ɛ bɛ naŋ ciëndiɛn kɛ ɣöö ti ciëndiɛn kɛ duel ti jiɛ. Bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ naŋ dhɔr mäthdɛ mä tekɛ duel ti gɔw tekɛ biɛl liŋ mi gɔaa. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bɛ lumdɛ bɛ naŋ ciëndiɛn. Ɛn jɛn ɛmɛ ca lɛlɛ ɛ Mawi̱c. Mawi̱c cɛ but ŋän bi wä kä ji̱ dhɔaaran ni Pangak. Rɛy pi̱i̱ni tɔ tekɛ thi̱n tɔ. Rɛy nyɔac ɛmɔ tekɛ thi̱n tɔ. Rɛy juathni tɔ tekɛ thi̱n tɔ. Rɛy nyieth ɛmɔ tekɛ thi̱n tɔ. Mëë ca jiök kä kuäär ji̱n lamɔ wi̱i̱ wä ben bi niɛnikä. Cɛ kɛ jiök gua̱a̱m niɛn thi̱n ɔ ɛn jɔ̱ŋ gua̱a̱r nan bä bi niɛn thi̱n. Mawi̱c bi ciök kuäär. Ɛŋän lɔ ji̱ Pangak diaal cɛ tɛth kɛ ji̱. Cɛ ŋuam mi tɛth ram dɔ̱k la lo̱c ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ɔ ŋuän. Diɛw jɛ ɛn tämɛ nä mɛ cɛ liŋ kä ɣöö ci wä Pangak. Ci wä nyuur kɛɛl kɛ ji̱ Pangak rɛy pi̱i̱ni ti kɔn. Pi̱t ti ŋuan ti kɔn ca ɣɔw gäy nɛ kɛn. Ci wä nɛ rɛydiɛn ci go̱r kä bikɛ wä gui̱l. Kɛn gaatku. Kɛn dämuɔɔri. Kɛn muɔɔri. Kɛn guuri. Ɛŋän ɛ thank you kuäär. Kä tɛth lɔaac mi di̱i̱t bɛ wä kä Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r bi wä kä nɛɛku. Ɛn jɛn ɛ la go̱o̱r kɛ ɣöö yɛn politician ni Pangak diaal mi cia ja̱l kɛɛl der rɔ kun mat der la wiaa cäŋ. Lakin mi kä tha̱a̱ŋ gan wä kä ci wä bä. Ɛŋän ɛ thank you kuäär. Ɛŋän ɛ kuäär shukran. Kɛ tɛth nan tɛth kɛ lɔc Jubä. Kɛ ɣöö ni nyɛ cäŋädan mëë cuk kɛ ji̱ nɛnɛ lɛcku tɛn kɛ raan ki̱i̱di kɛ gat mi tɔt ki̱i̱di kɛ dɔaŋ. Ka yɛ ŋa̱c cia mi̱th kuäär. Kɛ ɣöö tɛth lɔaac nan. Ciɛ tɛth lɔaac mɛ ni ran mi mi̱th thi̱n. Okay. Today ti ci ni̱n ti. Ɛ ɣöö tɛth kuän mi ci la̱th thokdun ɛ. Ay, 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 ay. Cɛ i̱ diw kuäär. Kɛ ɣöö ci jiäk kɛ gaat muɔɔri. Ci jiäk kɛ dämuɔɔri. Ci jiäk kɛ gaatku. Ci jiäk kɛ muɔɔri. Ti kɔn in te rɛy pi̱i̱ni. Ɛ cäŋ wa kä rel kä Paguir kä kä rel tuey. Ɛ ɣöö te dhɔran tɛk ti muɔny muɔny. Ti tɔŋ tɛn nɛy ti tɔŋ lo̱k kɛ tëë nath. Ɛ duŋ mi kuan a la̱w kɛ ɣöö kun a wä. Ɛŋu mi dee kään ci wä kɛ ji̱ kuäär. Ɛŋän ɛn nɛmɛ ci la̱rɛ. Cɛ pa̱a̱rä kɛ mëë kɔn la̱rɛ Nyajuaar run mëë. Nyajuaar mëëdan. Mëë ci ko̱rdan nyieny ca nɛy ti ŋuan näk kä kɔn ta̱nɛ ka yian ni diaal. Nyajuaar cuɛ jiɛn kä Jubɛ. Kɛr kɛ nyin jiɛn mi ci jiɛn kɛ ji̱ mɔ. Cuɛ wä cuɛ nɛy diaal cuɛ kɛ moc ilac cuɛ kɛ däk kä yio̱w cuɛ yian ni lɛl i̱di. Cuɛ jal cär kɛ jal mɔ ci jal kɛ ji̱ mɔ. Cuɛ rɛy Jizira nan cuɛ rɔ̱ɔ̱k kɛ li̱w cuɛ rɔ̱ɔ̱k kɛ li̱w. Ɛn jɛn ci nyɔk kɛ läni mɛn tämɛ ni kuäär. Ɛŋän ɛ thank you. Ɛŋän ɛ welcome kä Pangak wer kä Pangak kɛ mal. Kä bi luny kä Jubɛ kɛ mal. Bi bi wi̱i̱ la jɛ. Kɛ Pangak mɔ ci kuth thi̱n luny ni jɔw. Bɛ i̱ käp kɛ malaria in kuäär. Okay. Bɛ i̱ käp kɛ malaria. Kɛ ɣöö nyi̱i̱th nan. Ɛ mi nan ɛ nɛn jɛ lo̱k kɛ wä ɛ thaŋ politician ni diaal. Luɔ̱k kɛ ni nyi̱i̱th nan. Luɔ̱k kɛ ni pi̱ti kɔn. Ɛ mëë la nɛn jɛ Pangak ni tɛkɛ do̱ri diaal te ŋot diaal ɛ zem kiɛ kɛ thi̱n kä ŋot ɛ bi köödɛ. Ɛn ɛ ja̱l kɛ jɛ politician ni diaal ja̱l kɛ jɛ. Te mɛ nɛmɛ cɛ tekɛ nyi̱i̱thɛ. Cɛ tekɛ nyɔc. Cɛ tekɛ gua̱a̱m ɛ tɔ̱ŋ jiath kɛ kɛ naaŋ. And then ci na Pangak diɛn cɛ la Jubɛ. Ɛŋän ɛ thank you koc ci jiɛn ci wä Pangak. Koc ci ŋa̱c koc dhɔr mɔ dhɔr. Ɛn nyɛn dhɔr ɛ da̱k kɔ ji̱ thi̱n. Cur kul jiɛn thi̱n cur wä kä Canada kiɛ America kiɛ ni gua̱a̱rdan mëë ci gua̱a̱r thi̱n. Kɛ cär mi la liɛŋ yɛ ci kɔn gɔ̱a̱r kä Canada kiɛ ni kä, I have no idea. La liɛŋ yɛ ko̱o̱m a wi̱c cɛ kɔn bɛ raw wä ni mɛnä. Kɔn diaal dap kɛ kɔn rɛ cieŋ kä Pangak. Banɛ kul jiɛn banɛ kul ben gua̱a̱th ni ti. Ɛŋän mi ci jiɛn ci wä rɛ nyay. Rɛ nyay bɛ bey nan ci wä ni thi̱n. Hey. Ɛŋän ɛ thank you kuäär. Ɛn kɛ lät ti kɔn ti la go̱rkɛ kä ciaŋ kuäärä. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi wä kä Kuoth Nhial kä a wëë kä ji̱. Aŋä liep ci kɔt jal. Ka Benefit TV.